Oh, ada telepon nih. Oh, dari bos. Angkat, angkat. Iya, halo bos. Ah, jeding. Hah? Jeding. Oh iya, siap bos. Oke. Ayo kita berangkat ke rumah jeding. Oke, lu bawa. Pas banget panasnya nih. Aduh, penter banget lagi. Pakaian jeding nih. Buka kan tutup. Melek. Serem ya, Ucing. Dia tinggal 2 lembar. Gua. Ya. Kentut gua bau apa wangi? Bau. Ah, mulus lu ya. Ah, bego. Ya, Tanya lanjut. gampang banget, najis. Apalagi ya? Selamat siang. Siang, Siang, Bang. Pak. Apa saudara tahu Bapak Jeding? Jeding Kumar Panu. Bukan. Bukan. Jeding ada, kenal. Dikit lagi. Kenapa? Iya, kenal. Kenapa ya, Pak? Kamu tolong kooperatif aja, kasih tahu rumahnya di mana. Nih, rumahnya di Cina, Pak. sono. Tolong kooperatif, Oh, iya. Bu. Ya, ini di Tolong. sana, Pak. Sana, Pak. Ini nih, Pak, di belakang warung. Nih, di gang. Di gang. Ini kan warung. Sebelahnya ada gang di situ. Iya. Sama siapa? Emang ada apaan, Bang? Gimana? Jadi kita berangkat. Oh, jadi di situ benar rumahnya? Iya. Kalau bohong, hati-hati ada ya. Iya, Pak. Iya, Pak. Narkoba, kali narkoba dia. Apa judi? Judi kayak. Ini dia si Jali Jali. Entang dung ding dung dung. Lah, ikan gue jadi banyak banget ini. Wah, Jali nih kayaknya ngerjain gua nih. Bantuin kayak jemur, udah numpang kagak punya pikiran sekali orang. Gua kerjain ah. Bangun! Wah, bocor. Si Pakai akuarium. apa? Nggak punya pikiran lu udah numpang no. Cucian Iya. lu bisa bar lu nyelipin. Udah dikit doang. Jemur sono. Ah, iya. Iya. Buset, pantas gua perengus. Duh, bikin makin pengen lagi. Teruslah dalam. Duh, beli siapa? Aduh, jeding lagi enak-enak tidur, Pak. Aku dibangunin lagi. Wah, panjang juga nih. Nah, kan enak nih jadi satu. Langsung selesai kerjaan gua. Ah, magadir, pak ding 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 pak ding ding. Ah, gila, lagu ini cakep banget. Stop, Bang. Ini kayak warungnya nih, Bang nih. Oh, yaudah, ayo berhenti. Oh, iya bener ini gangnya, Bang. Yang mana? Nih, Bang, nih gangnya nih. Oh, lu ngeliat? Iya. Ayo udah, ayo masuk. Selamat siang. Wait, siang. Ada apa nih? Apa bener ini rumah Bapak Jeding? Set deh, bau banget. Habis makan toprak apa nih dia? Bau Iya, bawang putih. benar. Waduh, benar. Ada apa, Pak? Apa bener ini rumah Bapak Jeding? Benar, Rp100.000. Mantap. Hore! Ada apa emang? Dari mana nih Bapak nih? Jadi begini, Oh. saya dari PT Ajak Senang, Oh. ada perlu dengan Bapak Jeding. Oh, boleh saya ngelamar ke Senang mulu. Boleh kagak? Nanti dulu, yang penting kamu kooperatif. Wah, kooperatif. Siap kalau gitu saya panggilkan, Pak. Ding. Ding. Ding nyariin lu. Apa sih? Ding nyariin lu. Ah, berat lagi nanggung gua. Gak tahu gua. Ah. Ya, Pak. Apa benar ini Bapak Jeding? Rp100.000. Iya, aja dia. Udah 200. Ada apa, Pak ya? Jelasin dong. Ini Bapak belum melunasi tagihan dari Lu ngutang. PT Aja Senang. Nyari jatuh. Oh, jatuh lagi. Makanya. Gak percaya nih gue. Ini pembukuan Bapak, utang-utangnya tolong dilunasi. Bila tidak dilunasi, sore ini rumah Bapak saya sita. Wah. Lah, perasaan saya gak pernah ngutang, Pak. Ini ada pembukuannya, Bapak coba lihat dulu. Pokoknya sore ini Bapak terakhir harus bayar ya. Waduh. Jadi Pak, bentar Pak. Bapak tunggu di depan dulu dah ya. Pokoknya Iya. tunggu Pak. Lu mau kemana? Gua mau ikut. Ayo. Gua takut. Hah? Bantuin gua nih. Bantuin apaan? Gua mau kabur. Lu mau kabur? Iya. Seriusan lu? Kerjaan dia dah. Ya udah. Ntar gua pura-pura. Ya udah nanti gua bohongin nih dia. Ah, ya, Ya udah. Di sono. Iya. Lu ngapain masuk sono? Ya iyalah. Lu ngomong aja lu. Bikin jeding lu ya. Apa ya dia? Inian dia tong Gue takut dia ngapa-ngapa lagi. Badannya gede-gede banget, Ki. dagang narkoba. Ah, kagak dia mah. Iya, dia kan miskin. Miss Queen. Miskin. Nggak Terus mungkin dia ya. Pengen nyari duit yang instan siapa tahu ya kan. Tapi lu penasaran kan? Longok aja. Ayo, Ayo intip dah. Kalian beli rokok kali ya? Ayo boleh boleh boleh. gua menang judi sih sama lu. Sendal gua mana ya? Nggak tahu. Ya lu jawab aja dong. Dah, lama bener ini Bapak jeding. Ya, gua juga lapar. Lama, buset, lapar lagi. Ada apaan Pak? Emangnya Pak? Oh, jadi begini, Bang. Kenapa Pak? Bapak jeding punya masalah utang piutang sama kita. Oh, emang dia belum bayar? Udah saya kasih nih. Ya. Ini siapa? Kencing saya. Oh, Iya. Ya udah Pak, saya mau mandi dulu, ada kondangan ini. Ya, Bapak tunggu sini aja, biar lama. Apaan mau kencing? iya. Kolektor tolol, gua ke kebun ah. Waktu itu mah jedingnya. Iya, ngapa itu tadi? Serem banget kayak polisi kan. Makanya buser mana tuh? Iya. Kenapa dia? Iya. Yuk, yuk. Lalu dia nih. Lama bener lagi ya. Masih nunggu, Bang. Nungguin jeding, Bang. Lu siapa? Bang, Gua yang ketemu di balai tadi. Oh, udah kali ya? Ih, udah dia mah. Lah, Masih nungguin jeding. Iya. Emang kasus apa yang jeding, Bang? Narkoba ya, Bang? Bukan. lah, terus Judi ya? bukan. net. Judi itu menjanjikan. Denger dia. Denger, denger, Bang. Makanya kalau Dia judi masuk denger. kontrakan, Denger dia. Oh, iya, kopi habis nih. Ya budek. Ah, aman kali nih tempatnya. Tapi serem banget lagi nih. Belum kudu gue pada bangun ini kalau begini-begini tempatnya ini mah. Aduh. Aduh, gue kata juga apa. Aduh, dia nongol lagi. Aduh, gue baca Yasin kabur nggak ya? Yasin. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Aduh, in. Apa lagi ya? In. Innalillahi, gue lupa lagi. Kali kabur ah. Aduh, dia di depan, aduh. Aduh, kabur. Ya, aduh, aduh. Aduh, mampus lu. Iya, emang kasus apa yang jeding, Bang? Mau lu tangkap ya? Utang piutang sama kita. Loh, gua kirain janda. Masih ada nggak ya orangnya ya? Ngambil baju gua nih, mau kabur jauh-jauh dah gua. Gua intip ah. Oh, pelangi no, Bang. Cakep banget pelangi. Mana? Aduh, masih ada orangnya lagi. Bagaimana ya? Ah, pasrah aja dah, udah sore juga ini. Ah, Ini apaan ini? Ular awas nyatek lu. Ular gua. Wah, ini gede banget. Iya. Level berapa gua? Sabar, sabar. Lu dari mana, Ding? Ding, ding. Lu utang jangan dibanyakin, Ding. Lu kasus apa sih? Saya pasrah dah, Pak. Nggak punya banda, Pak. Sita aja dah rumah saya, Pak. Sita. Wah, bos ini. Halo, Assalamualaikum, Bos. Iya, Bos. Kita di TKP ini. Jeding, Bos. Hah? Biding. Waduh. Salah ini kita, Bos. Apaan itu sih bos? Ngajak makan siang lagi? Salah orang gitu, Ham. Jangan kasih ampun, jangan kasih ampun. Gebukin dah tuh. Utang kagak bayar-bayar. Astagfirullahaladzim, sampai ke bawah mimpi. Jadi ngutang sama gua ah. Gua paranin ah pakai mobil. Bye.